Концертэнь программасо Саран ошонь эрицятнень кенярдовтынзе Морденс Арт фолк-группась. Национальной театрань сценанть лангсто гайгить весенень содавикс эрзя-мокшонь моротне, Тюштя, Эрзянь полинесь, Кшти ды ламот лият. Сетне, конат умонь шкане морасть минек покштятне-бабатне. Одонть неть моротненень максы неень шкань теевксэсь, фолк, поп, прогрессивной ды акустикань рок. Эрьвась улезэ те фольклоронь вечкиця эли роконь, муи морот эсензэ коряс. Видестэ меремс, конечно, пурнамс ломать, конат вечкить фольклорной музыканть или классической музыканть. Неень шкань те стака, конечно. И ломатне, конатне сакшныть, те алкукс минек ялгатне, те ломатне, конат чарькодить весе домканть, раськень культуранть. Морденс группась содавикс ды пек вечкевикс финнэнь-угрань раськетнень ютксо. Седеяк покш мельспаро ды лембе марто вастыть артисттнэнь концертсэ Финляндиясо ды Эстониясо, сеть мастортнэсэ, косо вечксызь этномузыканть. А умок сынст важодемантень ульнесь путозь питне минек республикасонтькак. Коллективентень максозель Мордовиянь прявтонь премиясь музыкань искусствань чиресэ этно-рок оперань темань кисэ. Минь арсинек невтемс, мезень кис те вана премиясь кармась минек, саинек те премиянть. Вот. И тесэ минь пурнынек весе, кода минь арсетянок, Мазыйть, домкат, мортне. Те как раз программа, сон как раз тосто. Те мезе минь невтинек, ну, ламо международной фестивальсэ лия странасо. Ней тесэяк эряви. Коллективсэнть сисем ломанть. Юрий Буянкин группань ветицясь налкси бас-гитарасо ды теи моротненень аранжировка. Роман Галишников мультиинструменталист. Ольга Семизвонкина дивавты кайгасо седямосонть. Татьяна Саулина клавишасо, а Андрей Кузнецов барабансо. Солось Елена Алышевань ды Мария Кочетковань. Андрей Кузнецов коллективсэнть а умок. Торама ансамблясо важодеманть сюлми морденсэнь шкинеманть марто. Юра Буянкин сон сёрмады уже обработката од ломанень коряс, и мон содан, монень те пек мельс сонзэ обработкатне эрзянь мокшонь моротне. Монсь эрзян, секс неть весе тапавкстнэ, конатнень сон теи седямотнесэ, монень сынь пек мельс. Сонзэ моротне сынь пек интеллектуальнойть, тосо пек эряви ламо арсемс, аволь ансяк валтнэнь лангсо и седямонть лангсо. Залсо аволь пек ламо ломанть, ансяк прявт режиссёронть те талновты аволь пек. Весть ульнинек международный фестивальсэ Финляндиясо, и сон тоже ульнесь истямо кода-бути фольклорный. Ну, пиземесь мольсь, аволь пек ламо ломанть састь. Вот, и мон карминь кевкстия вейке финнэнь режиссёронть. Мерян сонензэ, ну да, вот тесэ пиземе, аволь пек ламо ломанть. А то ли сон Германиясто ульсь, то ли Финляндиясто, и сон мери, значит, ну те ведь аволь Россия. Минек масторсо тосо ведь лиякс ведь ваныть, кодамо успех ули или арась. А мон мери, а кода те? Ну, коли залсо хоть вейке ломань ули, те уже успех.